Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ari Ahsan Wildan Suryani, NPM 21901061062, mengambil mata kuliah Ekologi Hewan kelas B, akan mempresentasikan jurnal dengan judul Uji Adaptasi Benih Ikan Nila GIF Oreochromis niloticus berbagai ukuran bobot yang berbeda pada salinitas air laut, yang ditulis oleh Hikmawati, Rahmat Sofyan, dan Abdul Muyabalubi, dengan nama jurnal Media Aquatica volume 4 nomor 2 halaman 53-60 yang diterbitkan pada tahun 2019. Yang pertama, pendahuluan. Ikan nila GIF merupakan hasil persilangan antara ikan mujair dan ikan nila hitam yang dikembangkan melalui Genetic Improvement of Tilapia Project atau GIF di Filipina pada tahun 1987. Ikan ini mudah dikembangkan dan mempunyai toleransi yang tinggi terhadap perubahan kondisi lingkungan serta dapat dipelihara dengan kepadatan yang relatif tinggi dan pertumbuhan yang cepat serta ukurannya yang lebih besar dibandingkan dengan ikan nila biasa. Selanjutnya, osmoregulasi merupakan proses pengaturan konsentrasi cairan dengan menyeimbangkan pemasukan serta pengeluaran cairan tubuh oleh sel atau organisme hidup, atau dapat diartikan sebagai pengaturan tekanan osmotik cairan tubuh yang layak bagi kehidupan sehingga proses-proses fisiologis dalam tubuh berjalan normal. Yang kedua, metode. Waktu dan tempat penelitian. Penelitian ini dilakukan pada bulan Juli sampai bulan Agustus tahun 2018 di Laboratorium Unit Produksi dan Pembesaran Fakultas Perikanan dan Ilmu Kelautan Universitas Halu Oleo Kendari. Variabel yang diamati antara lain pertumbuhan mutlak, tingkat kelangsungan hidup, rasio konversi pakan, dan kerusakan morfologi sirip. Dan diamati pula kualitas perairan berupa suhu, pH, oksigen terlarut, amoniak, dan salinitas. Rancangan dan analisis data. Penelitian ini dilakukan dengan menggunakan metode rancangan faktorial yang terdiri dari dua faktor, yaitu faktor pertama adalah waktu adaptasi dan faktor kedua adalah bobot awal, yang kemudian dianalisis dengan sidik ragam ANOVA, dan jika berbeda nyata maka akan dilanjutkan dengan uji Duncan dengan taraf kepercayaan 95%. 3. Hasil dan pembahasan. Berikut adalah diagram pertumbuhan mutlak ikan nila GIF. Hasil analisis ragam ANOVA menunjukkan bahwa keempat waktu adaptasi memberikan respon yang berbeda nyata, yaitu P kurang dari 0,5 terhadap pertumbuhan mutlak. Sedangkan berdasarkan ukuran bobot, hasil analisis ragam ANOVA menunjukkan bahwa ketiga bobot memberikan respon yang sama, yaitu P lebih dari 0,5 terhadap pertumbuhan mutlak. Tingginya nilai pertumbuhan mutlak diduga karena peningkatan salinitas sedikit demi sedikit, sehingga ikan tidak mengalami stres. Selanjutnya, berikut ini adalah diagram tingkat kelangsungan hidup. Dari hasil analisis ragam ANOVA menunjukkan bahwa keempat waktu adaptasi memberikan respon yang sama, yaitu P lebih dari 0,5 terhadap tingkat kelangsungan hidup. Sedangkan berdasarkan ukuran bobot menunjukkan bahwa ketiga bobot memberikan respon yang berbeda nyata, yaitu P kurang dari 0,5 terhadap tingkat kelangsungan hidup. Tingginya tingkat kelangsungan hidup diduga karena peningkatan salinitas dilakukan sedikit demi sedikit sehingga ikan tidak mengalami stres atau kaget dengan lingkungan barunya. Begitupun sebaliknya, semakin cepat peningkatan salinitas yang dilakukan dapat menyebabkan tingginya tingkat kematian. Selanjutnya, ini adalah diagram
konversi pakan. Hasil analisis seragam ANOVA menunjukkan bahwa keempat waktu adaptasi memberikan respon yang sangat berbeda nyata, yaitu P kurang dari 0,5 terhadap rasio konversi pakan. Sedangkan berdasarkan ukuran bobot menunjukkan bahwa ketiga bobot memberikan respon yang berbeda nyata, yaitu P kurang dari 0,5 terhadap rasio konversi pakan. Rendahnya rasio konversi pakan menunjukkan bahwa pakan pada adaptasi 28 hari dan bobot 2 gram dapat dimanfaatkan ikan atau pakan yang diberikan secara optimal, sehingga pakan tersebut terserap sehingga diubah menjadi daging. Selanjutnya, berikut ini adalah hasil pengamatan dari kerusakan morfologi sirip. Tingginya kerusakan morfologi sirip diduga karena mengalami stres akibat perubahan dari habitat air tawar, di mana konsentrasi garam dalam cairan tubuh lebih besar dari lingkungannya, yang kemudian berubah ke habitat air laut, di mana konsentrasi kadar garam dalam cairan tubuh lebih rendah dari lingkungannya, sehingga mengakibatkan ikan mengalami stres dan merontokkan sisik serta terjadi kerusakan pada bagian siripnya. Kesimpulan: perbedaan waktu adaptasi tidak berpengaruh nyata terhadap tingkat kelangsungan hidup benih ikan nila gift. Namun, perbedaan waktu adaptasi berpengaruh nyata terhadap rasio konversi makan dan pertumbuhan mutlak benih ikan nila gift. Sedangkan perbedaan ukuran bobot ikan berpengaruh nyata terhadap kelangsungan hidup dan rasio konversi pakan. Namun, perbedaan ukuran bobot tidak berpengaruh nyata terhadap pertumbuhan mutlak benih ikan nila gift. Sekian presentasi dari review jurnal. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.